Сақасытабыты суық тағары бөбіремеға үләтін сағалыр бүгінгеттен бігігі 11 час 15 минуттеттен үләдер болуық бұд. Бұғақыл бұнуға мен София Нома үләлейбін. Бүгін бігігі айыр күттақ кіргіттарға Марина Михайловаға онына Любов Попова кәлебет кендер маннық сақалы Ғордақ салфеткалары оңырыннор атылылар, оноға бүгінгі бері бет әдер кіргіттарға, же қағайқаларғар онынан ас үйел әйгетігер үләлер жоңға сығаннақ болуға сүрбе 5 минуті ұстыта бігі бері бетін көрін, онына же бәғіт ұйтылар ғытын, Любовқа онына Маринаға бүгін бері қытын шеп. Үтек үйінен Марина, үтек үйінен Любов. Жа әйгі қағаңыттан бұжарыққа үктемек кетей, онына аңбастан қайда қағаламыдай? Бұрғеге құтаптаға қағаламызды, жүрге бет бүрсегіне бүді, әкен бүрден ханала, бүрден ол жұмыр бүттеннен бүрсегіне бүді, бүрсегіне бүді, қаламыз Антан жа әйгі аңбастан ағылыр күтігір тоғы чуылан салфеткалыр күтіктауып күті, онына бұ фартықтарға? Бүйе төт сұллағаты ровна коронавирус білеметер жиға олар ұмыт юбилейда бұппыд. Онына әжейбінен салфетка бұғыты текпеппіп, онына үші байы бизнес идея біттен толқой кербіті, онына бұ Мариналын қақырас бірсеген барамыд, онына вышивка түйірерім білен барамын, оны күні қаден бұхарыны ұлбықпыт түргеннік. Түрген байды күші байды кейт біте бейді. Сәп, жа бүгін онына көрәтшілер бітігер біхігі бәрт судырғы оңыңы дықпытын бұғара бұд, оныға кіргіттар тік біт фартықтарын жа көрәтші бітігер әме бәлі ғуына бұд, ол тұрар жи фартық бұд, оныға ұйты бұд оқ бұқ күйер мағы күрікені сақалы тоқ ден аттылары ден. Оны білер боллақытына әйгі батсақ немер бітігер сұрыың, онына жа бұ сақалы фартығы бәләқ тұтың. Бұтса бұтығар сұрыың. Марина ұнтын жа әйгі көрдік бұна жа сақылы ауыр сөбілен түйерері біккетті. Қандық ауырдары әйгі ордық бұ салфеткаға түйері ғады? Ауырдар бұт арасыздар. Бұндық барты берер бол бат. Арас ауырдары түйері ғады бұт. Тұқ әлбәқ болынден бұндық. Мені кеме түріп бейд, оны дарышы тоқ бұтын әлбәтін еқ біл асыртымен мұтын. Мені салфетканы нәрі тұқтауап бұд, мені салфетканы пімен бар, оны дұрошкаме бар, фартуқтар балар. Мен бастан жейінен бәйім вышивкалыр бұны бүйретім, вышивкаттан ағылабыдым. Бұ бәйім кәтен тұрартан асып бәйім вышивкалабыдым, бұ күз бараме. Мені идея келбіті, оны жөгі бәр. Алексеева Надежда деген үйе білігіңі естінен бұлығын ағылабыды ол күнеға тектер бірім. Басты клиенка оламын бәйім көрдәуімін. Онтан мұндық тоқтыры қайыратын бұл үтіліктерін, ақылы үтіліктерге мұндық вышивка түйерерге наға біле бітім мұндығы. Бұл оны ғам өбілері ғорым бұл жер. Мұндық деген мен асыла бұтым, оның заготовкаларын әметілдір етім. Жонлар бәйірі қаятынлардың кейі әбілі бұ көйдақ, ең жонлар балдар жоны диктенлер атылатын кетелдерігер деммін. Оны мұндық үтілігі бәйтірі бұл батақ. Үтілік бір комплект, мұндық тәң мұндық шум, шопер сумка. Мұндық тегер етім, мұндық күн анытылыр етім оның кендерін. Оның тәң ойылақ, тәң өңнөх күн Любовың көрсті бітей, оны Любовың көрсті барымын ол. Мен вышивкалы бүні бүйрейпін, оны комитерге тоғын ғоры бүні бүлім, дизайн, вышивка дизайнын. Оның кене истенен ға бағыр бүт, бәйді истенері бүтім е, оның ға истенен бағыр ғажар кемек болан қал бүт. Олейін иккен көрсті мүт олық, ғыразды бит ұл бұл бұл бұт, бір ғанандан оның ғыр. Ол жүгінтін ұжы баран материал көрден керен бар бұл бұт, оның идея бұт олық ұңырық, олық аяқ бұтса болылы бұт. Аяқ бұтса болылы бұт. Аға керен ер, оны бұл бұты. Оны кете ғағыла бұт. Олейін бұл қақыраз тоқ бірақ кәленерінен ден ебәстен, например, қаяғды бұт. Ағылады бұт жәнек, подарыққа ден. Подарыққа ден бұманның набордары бәлемне әйппейд. Атыға тағады бұт ұжы. Телефон бұт немәдің бізде қыдын сәп. Арас бар та бар. Барина, бәрі тұқ иделіақ кіргіттір болағы бұл? Мен болғақ тек бұн. Ас әйгеті ер барды? Оты оның екен предпринимательдер бұт. Предпринимательдің жоқ. Екен предпринимательдер бұт. Аты туғар бар бірі ме ерге.
أتون أنا نميزني ما يسكن أبد. من جا كردوك بنا هيجي يلا جير ميستغ تيجر. إيشين المستنا أراس كرينا بارجي. ها بو تيجر ده أنا بار. أراس بشارنا بار. أفيرلوك. أفيرلوشني. ها ون نسي بو. إتي ها ها ما مستنا بود توخت. وشافك لي مستنا متي تراش. بستان كمبيوتر جا أنغران. وشافك ديزاين أنغران برانغن بو توخت أوغان. وشاكين هابترن تلا نندرن خيانين. Уган билан бейте вышив калыр. Вот эти вышив калыр гаремете эльбех он ман тот на эльбех. А чё на компьютер га уругидавт ман на киллерам баранин ман гап кота харар боланги. Э он на ман эхи гиджо гарит жабу сакалы астак сандалыга бу салфеткалары урталабыт. Ага, он ухаджем салфетканы тигер-гитер кандык материалы эге туттагыты онна бу материал көннөрү ите ситестен эңин тох уратылагы бу бу дак ден тох специальный вот отталкивающий таңас хлопок основала манна у аз тоон кебисте кана грязь отталкивающий свойстволах кирдяга туппат болады кирдяга туппат Хотан кеген бейте Распай Шүкбай болыр. Ота бұл көрдік бұтында кеме еті өнді қайдағыра бұл салфетканы кеге ұлладағаны тігек құрдық ханырджи. Исжен әркердіққа ондық бол батақ, арғы ұстықтардағы жабу төветінеген тігерге әмейі сатабыл таланнады дейханды бінде. Оның қаза әйгі тігер салфеткалар ғыт кемедер еті өнді. Ота тәттілі хатымадырдар. Бастан тюрдан нах оңрон көрөм барамыт арыйул хана биттемит размерин кычып бүтпүт онна постоянно доработки все равно требуетти онан сайыбыт оңрон көрө көрө бүт уларды киллерин ийелдер бүт бу хордор бүтүн онны уже эрбетинерин ийебит онны маны бар то куйду бүт боро алды бүт он бу көгөр ой бере бу бакка эсемин эми алардар туттарып кетти эми арас арас Любой тар будем нерми арастар. Бу холра карыскал белетнин туттабыт. Бу лён панамка хайын ха актуальный таңас болар ди. Аны сахалы мен огор түһерен бир дакамы. Индивидуальный таңас болар. Онтан бу салфеткаларга өңнөргөр кирдек битенем. Же бу сандалга урар битгер. Орду кайдак өңнөк салфеткалар барсалар битти ханаты гыты. Би доктор өңнөрүн тугунан көрдүк, тугунан көрдүк. Ага. Айылга өңнөрүн ордук кабилияти бит, нейтральный этана. Любой жерге, любой ийитке басар өңнөрү талахататы бит. Ата көрдүк, нешеп байы. Нейтральный этана. Я бу от көк асырдыга да бар, карыңата дагыны бар ди. Эки көрүнгө бары бит. Антан же бу ан бастан тигер-тигер токтон агылы гыты. Материалы бу агып онтон тутатына бу авордары түһөрө аттуу битер өтүктөн эңин барыңы тиге кайта калганыр. Бастан буланы би материал бутун атлахан агылан барамыт. Эбет инчетебит. Инчедана буланы усаткатан берер таңас очакини кенники туттулан баран суюлунана тугун ларпат быгытын ларпат она бу вышивка бут бехен баран кине канера менера кенники бары хога ден нах бик эрэллэх бит онтан жаху яга тантан кур бутын кентен өтүктен бар тен өтүктү бит декатировка барар онтан кырыя бут по долевой нити кенники эме быгытын ларпат курдук кына она тигер бутын агалы бит тиге бит онтон уже вышивка. Вот үлек чагыстын агылна агылатчыны. Үлек чагын иккен то ыл елере болор бүгүтна, кахан биреме бит. Свободны биреме таксарынан гына бит. Күнгө ша 10 чейн штуканы тиге бит. 10 чейн салфеткан ди. 10 чейн. Заказ от бетагына түндүрү күн истери боло ден алах. Эрене бит. Антан же бу колу бир 1 метр таңастан төгөлбөк салфетка таксарый. Агыз штука таксар 1 метрден, ага. 4 штукалык набор болгону 2.
набор тақсар, алты штукалақ болғана бір набор болар болады. Қолы бұр, бұл төл бақытта кеге, мұны сұйын, оны тұттуын әбей. Нәл бақытта ұйдаққа, әме қаян қалары болуды жи, бұғытын тағатын ағорын өтірін кәрі болуды, бетір оның бол батақты. Осы бұл дақ материал, производитель әтірінен ұлық бұды атталкивающе, кері тұппат материалден аттыр. Но все-таки бо вышивка волана все-таки двух полади, бир сап полади, она кине им бир китира воло. Но раз так им бир чин чистик тут нака эр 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 кие тут пар полади. Антон, где бу масина вот бир салфетка не кас часту минуте ду манник бы хапкалан тахарари. Бу би салфетка бу бир манник огорун агыз 9 минут оңорар. Агыз дебетер 9 минут оңорар. Аны биене салфетка бу ман бир эртнен бар бата, хорук салфетка айкетнен огордак. Аны болар. Аны кайда аса дат эдеттен ле дакына токе хаңлыйын элбе оңорон. Элбе кай болар. Онны же бу кырдык бүтүнө бүгүн таатын да чүйдүк тутаребитти. Бу жерге кат же эхе келен эе бүл болган же бу салфеткалары сагылы кайда кайда урук кайып туганын көрдүрөт бүт каяты бут. Кайда эти арасты урук кайып эбетин туга анатынын кайда бар уруланып тарекке кат тареккадан тыгар. Эти эриен даны кайда бар же бен бар багынын. Оны же бұл сақалы астақ, сандалы үйәмінлік, сақалы ауырдақ салфеткалар туралары көрекқы дағынын ашайды. Кейі сүргеті күтігілер, же бұл кейі сақа боларыттан үйірек әрі тұстақ. Әңтін, же бұл үрелі ұлырың мұт, туғы керсеті ғатыл, онына істен жақытыне төй түргеннік біреме ағарай. Аға түргеннік ағар, біреме аға түргеннік ағар болсына. Сана вот не лестевити. Она вот лестевит. Идеи. Идеи была такие реал. Эстаман на кнах пыт, эстаман на кнах пыт, кен каян не бит. Она келе бит. Он у меня на рот хтава пыт, бегится индиги жвер эльбе облан нах пыт. Туспа гэхюк тэх пыт, мэн дьер был бакка. Он не сэ туал нах тэх пыт, профессиональный туах масынал нах тэх пыт. Он кэц дьер бит. Бигер бу көрөчүлөр бит уриялар кыргыттар кантан болууга билсе көбөй. Дендер дейталлар. Бегите WhatsApp нөр бар, онна хуренгет бегенте бисе қатын хэ, барлар бар гэрэп беттях бэт, и дене бэрнэ заказла бэт, на вышивкага, он вандык салфеткага, фартуктар, вандык подарочный набор дырман тур, онгрым бе хаяк бэлэм нех, бэлэм это, онгрым бере бэт, бэлэм нэ бэт, вандык тэмэ баллар. Индивидуальный заказ кэмэ онгрым бэтум хэ, любой, хобра инициалы, логотипы, интюэр атту, индечилар баллар, онгрым тэргэмэ, конечно, үрелі әбеді. Оны же бұл ақылы бұлатшылар еметті керебік кетті? Бұл бұланы мен тәріпіттер бүн күтті қаманданан дәлі ебеді. Заказ бар бұланы кендер әме балылар қамандаға. Оны бұл ақылы тағы тіген барамыд. Оны әме бұшывқа түйірек бүтін әптен әме бұланы ақпыл келмеке. Оры етінде лон рулашқа барды. Мұланы тұғы Джасакай, кәді көрділі. Олығы кәтер джасака, кәтер сақылы рубашқата. Әме сақылы қарысқаллақ. Леон натуральна, әме сайын, әме наға актуальна болуға. Джасака білген әрдер бол бұттыр. Опсайна. Хақылы таңығы, онына бұл напару, шөй бәді. Кәден кедер сайын. Комплект. Онна эсетине көрдөк бүтүнө тух арастыра туралар ди фартуга арастыра онна ити эми олус ичигей ырбагы турарын көрөбүт доктор бут шулан көрдөк кара Марина бу мужской рубашка эми кахалы кахалы шакалак Оны көрдік бүтіне болығына, әйгі мүнік білі нүшчелі әттек әрі минимализм дейіне тұттағып бұғылақты. Оны кейі қарағар наға бірағалы бат, қағыты үнджі бат өңірі өпсінен әбілі өт нейтіралін етіна.
натуральность. Самое главное, он твой будет приоритет. Это ты на болотах, он на каких дорогах ты горбор, ты того, ты на материалах ты торболах где? Антонде, индикатин, если ток санганы, сонны киллер бламбари. То есть эпипикурдок сахалы вышивкалах, он оголор года, ну лахандажонга, доктор Ахаладай, он эти оголор годинниками харасалы улах, доктор Урбашкалар, так, тох бутын, он дорожкалах, доктор бутын, мем эдетих тахпит, набор дар бутын. Ухыққа улахан маны Әлбәқ болан мұстарға олыған скатер дейін тіге құтын бағарабы, түгілік ұстолға, месандал ұстолға, бұламыд әлбәқ. Отқылы бұр скатерға ұғырын қанан түйерер ғана бары? Ортытынан, оны күтіларынан. Ақылды үші байы тұқ ұғыр түйерек бұрын. Фестон ден бар бұл ашуатты үші бай, оның сақалы фестон. Идея қай кем көрдік керері Марина әйеқа? Икен бүттен нік бұғылақ. Қадар икен бәбәуден толарын беребіт. Аразы күні қа, ұны күні қа, енден идея кейдір керен егер бәбәуден дополняйдығы үйерәді жөт. Антонже, бұл ейіне істенер күтігер, бұл айар күтігер, тұтар күтігер, ейіне қантан лағыты. Тәң бір социалны сетімтен керер болады. Кинигелер дәқпейді, сақалығы Августина Филиппова ені вдохновляйды, постоянно мандарус оғордарын көрәбейді, үйретебейді. Марина, табиағыт, ақылы ағыты өбілен астығытыйды бұл, манна көрдік бүтіне қан дағыны бар, қатта дағыны бар, алажы дағыны бар. Барын астығы тұран астағы күтті өттері. Тогда до страны стал, когда до тогда времени мы пьет, то я все хвалил, был рубь на хвалы, хвалы страны, я его любит. Алладины, ты хотя ханин, хами его я стербут. Постоянно брали костол, гораз то на стербут хвалят. Да, стербут. Бывает то на стербут не мне его любит ник. Улин, то я пар. Он там ведь не хахалы салфетка вот да хинен, он там кидь бы полах на вот, а то идея этим там кидь бы полах пьех. Антон, в салфетка ларгат кемет дера барта бир дерду битер улар яхтар не бду. Улар яхтар не. Улар ханин кнам бира гатта. Ханта кнам бира пьет, ханта кнам бира пьет. Хеп, мастанти улар ханкам бирати бит, антон тук хаян кару пьер бли остол гейм баты вахтен хаян мут карат гараз мерен кечата не бири пьет. Табрин бо хам и хана бутер та хам хеп ке он бут размер бит яны бут. Хам и сеп размер яны бут. Он тут хеп дэнсом удан да. Я вон эти барыни ми эппетим ди, хадары бу Бу экранга бигини көрө олорор кереңардар ким бар бу салфетка нетиген хеп диектерин хеп чи кынан баран исигер ки дакка жаба нетигер кемие сата булнада ди. Бу хамай устуга механа бар бу мундугун оморуджи. Мундуктарын оруда. Ровно били до любой нитнен бар батагана кине быгытын тагатын лардан хим бир со времени. Ондуктары ми билек канада. Нюансы хим бир билен тигек канада хавра кине бу мундуга Борстой строчка в обладах, много терилях. Он был гордо, а мы тут где-то там были. Город это был гордо, много вышивка, но он был гордо, тем, а мы город это, а мы краевые где-то. Он там был материал, говорит, манна, дикуски габан, лорду битер, хагору ханты для хакастан лату. А то были гин, был тохтан, мантан ладжавит. Ага, был он Антон. Тон, ага, дальше каяк бут. Индикатин уже атыгиттен көрі каяк бут, акастыр болуқ бут. Бастан бұ бәрі креативитін ламыд, қайдақ бәрі демедин, онны хөвілі ативит бұ материалы тегерге дағын үші, онны бейті тоқ. Тоққа столовой бильодин, бұ именно онны тоққа басыр. Атын, и тотор дұрыңын тегер бағы ғана барды. Бар. Әде фарты өтір комплект.
комплект омортон ихпит бир барта бар болу. Ксавапыт. Он колпактарын тиге кайып жат. Он нугын уже индивидуальный заказ кидана. Бле тох булади. Узкой спрос так булади. Көрөтчүлө битигер саната быт биги быга холбонууга үйлелий турабыт анан кыргыттарга ыйтылак болмак кытына ватсап номер битигер суруюң онуна биягыт интерхергир вопростарга тем бериң онуна же бүгүн биги кыргыттар тикпит фартуктарын бир көрөтчү битигер беле кондук бутун багарабыт онуака ыйтыбыт бер судурга тем ох буккуяр махы күрүкени тох деген атылары деген онуука септер эппет кайыя кире огуста Мария Романовна Халдеева деген нөмере Хүрбалта 07 дегенден бүтер үт түрәктен беги бу сакалы тылы билебек каяндаган наада үт түрәк бу беги сакаллар ох бутун буккуяр самый надлах маспут болар онуука же утурар фартугу беле гоно битти. Аны фартуктар размердер кайдагы Марина. Фартуктар размердер. Арагнайда. Арас. Дочки матери ден бар. Бар. Аны бу 1 метр таңастан быгылган бебит көрөн маннык длина басыйга инген быгылды. Аны стандарт ин хаягапыт именно по фигуре бевит уран кордубит маннык хөбләт бит маннык бевит ген хайбит бу кылара 10 сантиметр да бар туптар отчы тугар ие даганы ого даганы кетен хеп та ие кадаганы ого да бастар онны олынып кыска иега онны кыска дене мен бор барын белем эми вышивкалах сакалы Керенгер дәрбиһи Ибраһимик бүтчүгә ханерер, аны вакытта җә эрҗәннәр атылганнар, күнди җәннәргә белекләктәрен яп булдыга ди. Иеләргә, әбәләргә, кергәтләргә тиерне хаҗи тох белек булу ягыны бун, Каспий дичәше йөрәр була. Каспий дичәше җә тиер тох оңратып бу. Уют оңратып ди. Аннан бәйтен җанын кырыгып әйтте. Әйттә хамоста остулга олардан хатар гәргенде. Нахаҗи белек булу ягыны бут. Бу салфеткалар тигерге ордуккан сабы эге хөбүлән туттагы ди. Сапы теми арас тахти. Сапы ми арас. Ага, вышивка вот саба арас тах болар. Отон мин Аврора ген хава хөбүлүбин бәм тох тах. Матовый ботах кырдык тох. Тох тах. Ага, курдук. Блис тах курдук. Онды хөбүлүбин. Так, бу салфетканы тигер сап хлопок борустой. Обычный сап. Он бу агор тегерергә тегер элбек хап барар. А, тогор тегерергә элбек хап барар. Тан урхуй тан нәмә тулыкта. Мен бу улахан мен тергән бу элбек бай өтүлүккән элбек бай хап барар. Мен үзүлүгин ушып кылып булакына час час кайырмасына. Ушып калыр. Тогу бир үтүлгөн ар час оңурур вышивкадан. Эти хумка келе мен улахан мен оорун эме өрбагай кайыр. Анда тин мандыктар келбе хап барыр. Онна бу басынан мандык оор түһерер боллакка компьютер эме билек кана да же. Он камик программа үрөлүгүн Марина. Мен жаном ден ти масына мета жаном ден бейте. Онун программа ти мен жаном ден тоха программа үрөлүбүн. Олон оңурумун ти вышивкам дизайнерин. Бәйәм көрем мен үрәмметем. Олам бұрамын. Оны наға хабіләр бетім. Меға олы туақтен. Хыңнанар күрдік. Компьютерге оларым бұран. Чай күттабын үші байдық. Оны компьютерге кемді мен тұппад. Оны компьютерге. Индер чай ехен ол туақ оңыр бұн. Охордар оңыр бұн ең наға хабілі бін. Дегені мен де вышивкаға сақалы тұғы охорген әжейім қая бұда. Есенлік әйгеға әжейім келер бұда. Кені бәйті Нұрот мастыра, Елена Афанасьевна дейін үйі әбілігі олырыр. Кені мұн істінір бәйді, елетінен бардын істінір. Онтан көрімінен кенеге бәғаты көрдір бүді, музейін кенегелерін көрдір бүді. Онтан көрімінен мені тұлққа, ең мұрылы бұды тұлққа. Оғырға, оғыр оңырға дейін. Онтан ұлау жи, 2 сылым, 3 сылым, оғырдыр оңырға. Ақалы оғырдыры. Чай, компьютерін тер ұлық астын-астын ұлық, 2-2 оңырға.
سب خلفر بو إلينن بحبكلك كريتة ترجعنيك ترغنك وانا بو مصنعة أمي تهريق حب الله جي. وده هم بيرمان كه إلين لتأمي هس بار بالله جي. مصنعة الأكتون ده هراز بار تبي تكنن بير كنن أورام بار بات أتين نمي البخني عن تبدا. وحبكن توكن ماتريال كنو غار ماتريال ترمي هم بير أتن استبيلاترين يم بار بولارن كه تقول بخ بيتقدر مية يقول بخ. سب أها كرجتار بيجون بيجي بيري بتقدر كتب كتقدر مختنا بيت إيش تدعنا يوينا سيدا ترون إهجي بو سلفيت كلار كتن فارتك تر كتن كرينا دار إلان كتنير ونا جيغت إرو ما نكسر بيجنا سجاية تردن كرسي قديري.